neza nikaze muri ano makuru atekanye ikirere kuri wa gatatu igenekerezo rya 21 nzero umwaka wa 2026 mu gitondo hitezwe ikirere kirimwo ibicu vyinshi mu bice vya Bubanza, Kayanza, Ngozi na Kirundo. Ibindi bice bisigaye vy'igihugu hitezwe ikirere kirimwo izuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hakanye gusumba ahandi ni imuramvya mu ntara ya Gitega hamwe no mu Kayanza na Ngozi mu ntara ya Butanyerera abipimo biri ku degrees Celsius 13. Ku muhingamo naho hitezwe imvura mu gihugu cacu, iyo mvura ikazoba irimo imituragaro mu bice vya Rumonge, Bururi, Makamba na Rutana. Ahazoba hashushe gusumba ahandi naho ni mu Cibitoke mu ntara ya Bujumbura abipimo biri ku degrees Celsius 30. Mu gitondo hitezwe ko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga iminota 6 rirenge igihe cy'isaha 12 zirenga iminota 21 z'umugoroba. Amakuru atekanye kiremwa ategura n'ikigwe jebu agarukiye hano. Makuru cyane kuyakurikirana.